Good afternoon. Masana bwino konse kumene muli. Yeah, mama wawo ndithu ku Blantyre, Ajomo Osman apanga zinthu. Anyway, ndikupasani video yose komano actually like ndifuna mungu ona mena nabangire like phone ya bedwa. Okay? Phone ya bedwa. Chiyamba kuyamba peza munthu ayambirira wa number 2, wa number 3 mpaka na wose kwapeza nkwagwira mango zungulira mudzi muja. Iwe teu ya iwe teu katulozero ya iwe mpaka nokafika kuti gwi ose mpaka kuti nabo lisera awawawa mpaka phone yose kupezeka kuti phone ndi yo ndechi nayankhula kumapero kuti akuluakulu ena mukuti ndipepese makuti ine udindo ndachoka sindipepesa olomota matcha olomota tani muli zambiritu. Anyway, maganizo anu ndotani khani video ndimeneyi koma sana kuze nothenga ana ndikuza koma ndabwera mazulo ndiye mutamva uthenga simunabwere bwa kuzanena kuti ameya anamva uthenga ndiye ndabwera kuti mwana aya anagula foni yobedwa nthawi imene ndimabwera ine ndinamva ndafufuza nkhani chananena kuti anthu abalalikako kunyumba kwanuko ndiye niwe kunyumba kwanga inenso nabalikako munaona ngati nkhani yata lero mwana wanu akamamenyedwa mulira ndofuna mundi yake mulira uyu akamamenyedwa akamakwapulidwa mulira kuti ameya mukulakwisa pomwe niwo mwamva utenga simunamtenge mwana ndikubwera naye kuti mwanayu foni anagula tiyeni ameya tipite kwakuti tikatenge foni simunapange choncho ba ha maizeni tandiye yankeni inoni mai yake amwanayu mwamva mwanayu kuti waba akuwagula chobedwa anthu anakamenya anthu awa ndikagula foni yobedwa ya munthu uyo ndiye ino chifake kugula ndi olimbikisaso kuti umbava ni mulandu amanena kuti foni ndi yanga ndikugulisa ino munalipo ino kunalibeko ndiye numamva ndani kuti iye mwana wake umene wafotokozera uti ndata kufotokozera nino ngati kholo munapangapo chani munamva kuti azimayi nazo ndamenya makofi munamva mwamva chifukwa chani chifukwa chani kutekwa anathu akamatenga zinthu za anthu akamaba yemwe akwalimbikisa ukubayo chifukwa popanda anthu kugula zinthu zambiri zikumabedwa kazi kwangwani kachani za anthu amachita kuona kuti ichichi ndi chaboma chakalowa khomwe ilo anthu ndikumabakira uyu akuchita kuziwa zoti amene ajawo iwe jema ndi shop amagulisa foni anabwera ndani kwati anabwereka jemu ndiye jema ndi shop ino foni mati waitenga foni yama ndi foni ndiye jema angapezeka ndi foni imeneyo iwo akulira kuti ndiye mayi oleniyo mamawa kuti achalero simunamtenge bwanji mwanayo kubwera naye kunyumba kulera kuti akasa akaba ameya andabwera naye mwanayo nkhani ya foni manena dzulo mwana wanga sisi kumkuza ndiye mumfuse mwana wanuyo watidusapo ngati sakutiona munama kuna mizirani pomwe akuziwa zoti pali nkhani yoti awa ndi foni yobedwa ndiye nikufusana ndati akukongondedwa uyu mulira simukuyankhana chifake niwe mwasonyezazo kuti nanunso mupanga sapoti tu zimenezozo kansala ine simuka pangepo sapoti olo ineso zinkhani zimenezo zaniphuza wambiri chifukwa nawo azikupanga iwo sizabwino olo kwathu tinali ni munda wa mizimbe uko kumapeto kuja koma ife timaona mizimbe ikamadusa sitimaziwa kuti mizimbe imachokera kuja tikapitako timapeza mizimbe jakulibeko ankhaje ngati atiwo omwewo amadusa nawo pakwathu pompo ndiye mudali maberedwa katundu wanu ndikumva kuti amayi acha wina wati kama mwana waine ati ndomakuba mizimbe inu mumva bwana sinikave bwino awawa munthu wemwe analandidwa fodiyo anamenyedwa navulazidwa kwambiri anamenyedwa pa ajira kuvulazidwa ndi kutemedwa ndi kutenga foni awa ndi kukagula foni ino ndikuombera manja mukalakhala simunaombere manja mukanamtenga mwana wanu kubwera naye kunyumba kuti uyu mwana isanabe atati lero lino tini mbale wathu nawache pano ali kuchichiri akuzuzika chifukwa choti anatengedwa aya njinga samaziwa zoti anthu ndotani ndokuba anthu atapha munthu waya alatu pano ali kuti
akuzuzika sisi mankuza andanangomuza tiye kwakuti iyo chandikuatenga osaziwa zoti anthu aja ni mbava ali kuchichiriko habari yake akuzuzika ana sisi mankuza ndiye munduza awawawo agula chobedwa inu mwalepera kubwera naye mwanayi kuti akansala ndi uyu ndiye ndikufusani kuti mumulirira ina tukumeye koro akansala lero liti mafuna tibwere konkoni mamudivira ndai zanji mayi uyu amapita mtauni ndai zanji iwo mapita wati sunamve kuti ukufunini amayi kwana kuti anisha kwao kanji kale kukufurogoza kimene ana nduza zunte ya imaya kuti mama wako aliro kakashima kambene kuti mukapita kwa mama aliro ndisina kuma ndiye mukwambe ndiye mani ino mapita mama inuyo mwanayu wagula chobedwa ine ndifuna muziyanga chifaso pano azimayi inu mukamamenyedwa anthu akumanena kuti ajoma kulakwa akwamenya azimayi chifaka azimayi inu mukulephera kuwalangiza ana anu pamenepo inuyo ngati kholo mukulephera udindo omuuza mwana wanu kuti kumachimwa azimayi inu ndionera kuti mukulephera kutenga udindo amayi awo ali kumbuyo kwanu apo katundu yese awo anaololedwa majezi amenewo alipo ina wache mwantopamo anagula zinthuzo anazisunga popanda anthu kugula anthu azikagulisa kuti azipezeka nazo koma chifukwa pali anthu ogula ndiye mwana wanuyu wapezeka kuti wagula foni yobedwa kwanu mwamva kuti uyu akufunidwa lero mama mwamulolaso kuti azipita akagwire ganyu alipe akanakhala kuti wagwidwa mulimbi anthu kubwezali choncho komanso lero tangwira mathawanso munamva kuti amatawa akulu matawa ali pana kumenyana mantha achani ndikuti magulagula zobedwa mwina magulaso zingapo iye ayimutiuza zomwe mwagulazo ndazuka kaini kwanu ulendo uja ndinangwiraso mwana uja lolo nditangwira mayi ako anabwera uzalira umakumbukira kuti mwana isata saba patatusa miyezi chinachitika ndija koma sikuti jankaliratu mwana wanga ayu saba ameya iye mwana wanga akunamizira angonchula kachuli anatani anaba ndiye ineyo silimalimbana ndi wina aliyese inuyo ngati mmapanga zinthu zaine ndilibe nanu chifukwa koma azimayi inu mufunika discipline muziopa mukamona munthu akubweretsa chinthu muzitawa fake muziziwa zoti najoma akangoziwa kuti ife tagula chobedwa kachatokera kuti ndilande kachatokera kuti ati nyambula dife toma fake ndizikunyambuladi anapha munthu anyika moto amayi akaita kumgira mwana ayi kumgira okha kamukampereka etu fake samafuna kuti mwana azipanga zimenezozo inu muzimu mukuvomereza zimenezozo amboma niyo mayi mwana kuisatu mwana anu dwala kwambiri chifukwa cha inu yoyo bande ni mwana anu sanakala kwambiri ndifukwa nyo mutamva kunena kuti mwana anu apizika yana ndiponso abwera ngayi abwino iwowa yoti anagula sichonje mese nicho mwana kapanga zulo chinali chompirira kumwita na mwana anu ngati mwana amayi ake nawo anapitako ya tandimalize kuyankhula o even lolo zitha bwanji polisi anapita ngati sabwanji ananena kuti aidi basi yeah iniyo ndamene polisi anapita muntenge mwana uyu mumpange komvisi abwe pamaso panga mumuuze mwana wanga wagula foni yobedwa foni yazwika inazwika ntopo ense yali siwa tani kuti no wadziwa kuti wagula foni ndani yobedwa ndiye chikuti ngachite panopa kuthawika sikutheka tiyeni tinyamukeni foni yo nthawi yoyenera tipite kwamene akuyendesa milandu aja kwamene akucha nditi kakati kwamene kuja tikapita kwa munthu amene anagula chani kuti no foni ndiye foni chana kapita ukatenga ndiye niyo mwasankha kukhala pasi pe ndiye mwabwerano mwana anu uja atagwidwa nzimene akufusana pati atamba kuntikira musimva kubwedeka mwana akanati akumenyedwa inuyo ndiye kuti bwezi mukuliratu ajomo olakwika chomwe tikunena chonena kuti apolisi okha sangakwanise tikugwira wina aliyense chifukwa apolisi ndi ochepa apolisi tusangakwanise kuti apolisi akagwirena kwakutena koma ife ene ache omwe tikukhala tathandizira apolisi kuti umbanda utani uchepe bwanji mwabwera ndi amuna anu ana akaziso ndikuwafunanso akaziwo okubawo ndi ati amene achuleni tikawafuna ali kuti ngati chimwachulu ali kupirani ndiye kuti ino ndiye okubayo ayi zimayi okubayo ali kuti ayi tabwerani kuno bwerani kuno tabwerani kuno iwe doba tatengawo chipandani ndikumangisani chifukwa mabwesa nkhani yonama mukunamiza muno bwerani kuno tabwerani kuno
Hayi ndabwerani kuno iyayi. Bwerani kuno muntu uzi. So kuba matazimayi so akuba anakulowerani nyumba akuberani. Nzimayi wake ndani? Pritiana. Utiana ndo mweto kuba kuyambira ndi ndani? Maya awoso ndi ndani? Chimene chinachitike? Iyayi musaduze chimwe chinachitika. Ino mwabwera pano mwana kuti azimayi akutani? Akuba anandilowera nyumba ndibera. Kena akambondibwezera ndiye ndipunduze nokubawo ndi ati. Abweza ngati? Anabweza benali 40,000 abweza 17,000. Ni ndani? Ana ache ndani? Ana ndani? Tukwafuna amenewo? Muzungopereka nyamata? Muti base nzina yanu akuberana ni ndani? Asikana oma kumbaba. Faka antu akuberedwa zinthu akanika pa ujeni akuberedwa. Kai maida jika choto kuti tizimsiya kwina kufanda oyembekezera ndoto. Waba ndani? Tikumfutayo okubayo. Ni ndani? Akasikana kuti kalipompa kama bayi nena kagwira. Ni ndani? Nda? Kazungu kapa sana. Ni ndani? Zina ake ndani? Esther. Ngumbonisa kwani anyala zosa nalongoso. Ndoma kumaba? Haya timpeza. Atuuze. Fakiri. Amayi. Mama. Mwamva ino muzomwe malabitsa. Ine so polisi. Ine sudi ndo wanga. Koma ngati nzika ya ku Blantyre kuno. Ngati nzika yokuzidwa. Ananu ngati akugula zobedwa. Ndiyo akulimbikisa tuti azidani? Aziba. Ndiye mwana wanu atati akapezeka ku polisi. Akapezeka chifaka nagula chotani? Chobedwa. Nanga ndi mlandu wanga umene? Ine silingamuweruze koma iye wagula chobedwa. Umboni ulipo tu anagula chobedwa. Aumana ngulisa iwo wali ku polisi. Koma chomwe chali andaula iniwo mutamva kuti mwanayo wagula chobedwa simunabwere naye. Ngoti pepana kansa pamene popanala kwika. Wambiriso lala kwisa ndine osabwera ku nyumba kwani. Ndiye bala kwika. Ngo pepesa kuti akansala pepani. Bwana ndiye ndikwa mumira kugulisa naye phone. Ikaone phone. Awaso atilozere lazima yakubawo. Tatiye hapa. Sinikucheza ndikupapagaza serious. Acheni kuno. Teno. Mutulozere ukubawa lazima yakubawo. Iyo yende pang'ono. Ari kuti ino mukumaba. Mukumaba. Wasi ali kubaba. Ama kutuma tuzika banda. Ndio kumalwa manyumba maini ache kubaba. Kalundu wantu unabawo ari kuti. Unabwezera wabamwa ngati umaba mamayi waba manyumba ngati. Pano kumakwapula atu. Kama ndiyang'ana. Kalundu mumaba ndio waba makoma ngati we. Uchule makomoso mwaba. Uchula utamenyedwa uchula uli bwino bwino. Awiri kwina kuti una basi. Kusidya? Kalundu wose unabwezera. Tiziwa bwanji kuti kumabweza. Sikuwiri koka kwina ndi kuti pomwe mwaba. Uchuletu. Nano magulisa wose. Ndiye iwe ndo embekeza kumabera anthu. Ukutandauza chani umalo wa manyumba mwa anthu ndikumaba. Mamuna kwali. Akakezo ndi amuna. Iwewo oyembekezera okulowa manyumba ndikumabera anthu. Sichoti? Ndiye ukaba mumabira nazo kutiza. Akana panda kukugwira. Osachire manyazi. Adoba usammenyi. Iwe. Ineto sinomamva chisoni. Okuba ndi okuba kandi nzimayi ndi okuba basi. Ndenga tazimayi akuba ife sikunyengerera ani ayi muzimu. Awa makagulisa geni yawo uko. Ino muzi abera. Amapyali moto wawo. Demu kubayi wose kufuna demu kugamaliza business yawo. Amaya awo palibe chomwe iwonso iwe amuna kotani. Uziyanga bwino bwino tu.
Ufuna lapa ulandire pama kuti uyanke bwino bwino. Mamuna yose ndokuba mene. Tanena. Mamuna wako ndio maana kupuzisa kuba. Wapuza ndani. Maya konda. Maka ndani. Bamba karugo. Bamba wake ndani. Odi. Ndio kulichana sana kuli jana. Hiyo mabani nda. Uchula nzako mu mabana hao. Ufuna menyedwe weka. Tachula makomo mwe waba. Leo ndikusiya ukachula makomo mwe waba manto pamwe. Akusidia uchule chifaka ukapanda kuchula ndola ndazi kwa tachula makomo mwe waba. Waba kuti ndikuti. Tati. Kwa Joso. Pata kwa Joso sona bandalama. Ngani nayi ku polisi anakusiria. Suna kabaso kwa Joso. Kwina ndikuti ndakukumbukira basi. Kwina ndikusuna ku polisi anaje ukai kutusisa. Anapasa zuze, kodi anapasa ndani ndalama zino. Zinabezeka. Anabweza anthu. Anakumvira chisoni chake ndi wodwala. Ndiye watoka kwa Joso, wabweraso azabira mayiko. Iya ndi kwina komona aba. Kumene kona gwidwa. Iya kuti chulira komona aba tiye. Anthu amakusekerera iwe ulula. Tatiyo. Fona na kugulisa nawe ndi kuti. Akulu. Inusumu kwaziyo. Ndiye mpekesina sina kupeze. Yoti foni munagula ndi obedwa. Ile kuti foni munagula kwa. Kuti. Usokwali ulosamadi yange mama tamanga bobo. Ukuyanka ngati kukula mtima ufuna tukumenye makofi so. Iwe ugula tobedwa afuwa tukunyengerere. Alana ngakuyanka mama tama bwa. Tufai tukufusa muno bwino. Allah tukufu iwe wavala natiye kuno. Ufuna zipangile matama. Ndinomwe mukubali bikisa ukubai. Allah ndiye ukuyanka mama takiye ukunadusa. Allah ukuona ngati kunyengerera. Kumanga mama tama ngati ujenga ndisina saje. Mani nyamula nditu foni otizivaya hatu. Maidali masula. Mufamu Josetu simu kadi. Tumaona ngati ile ngati simu kadi omweyo tu. Foni. Awe mnagula bwana. Teni kuntunda. Kati. Agwa kulu. Mai zenya. Tabwani kuno. Kumaza onelea zana zaonele ndani. Mai zenya. Awa anandu yemu. Anaba foni ali ku polisi. Ndaita na polisi abwere. Akabwera polisi aja. Awa agasi ya Kongo. Chifake foni ya ndani yapezeka. Ngani zo zili ku polisi. Ine ndikazisambira mmanja pano. Mawa zimatha kusintha nganisi. Munagula foni yobedwa hii. Awa anagulaso kobedwa silo njobani. Ndengani yo ndakumenyani ngati. Inosoma menyedwa. Ndengani mene iyi. Inuyo ndayiganisa polisi azakutengera. Mwamva aina jemo mugabeza kuti konko ndi foni no mugalankhula kuti katundu uyu awanandigulisa. Ngati somweyo so mugati na kuti somweyo. Ndiye jemo. Jemo ali konko.
mukazi vangando zimene zizi Nenda pareka burugena kama pika burugena mungusinga wati chitenda chitenda mandurore mayina ngangona mayina alibwe yana baklawo ibwe yafunga ko ibira sana ni mwana ngo burugena ngo ndo alibwe ka tsanda ko barafa ko burugena oh This is what I'm saying. That because the division one. Go ya mayina ba ati chitenda muzima tumo ngo ngamba ati bangaru ndo ko ko bele kidonga ndiri mo diga sima singa kama fanya mimi kama kuma Ruso magamba ndikajaso. Yawa Joseph. Ala. Aba. Ujeni zula nyamata janabwera. I think Katundu ananyamula ndi anyamata pali atatu. Ndena ajaga nagula mafoni akubangwe. Now kuna sala ina kwa ntopo mwana menyedwa muntu nake kwa ajira huko. Ndiye kuna sala foni yonso yapezeka. Ndeni mati awaswa za atenge nangasi azawo ali mkatimo. Azika panga. Eto. Okay. Angobwa ndi foni yokuja za atenge. Azaka ne udana agulisa ni ndani. Kuti pakaindi exhibit ya anthu apa. Nangasiri kama panga anthu akumaona ngati zophweka. Kodi apolisi pano kamnga kwanisa kumanga wina aliyese. Ndichifake umbavu afika penipeni chifake anthu akumasekerera kumati ugwira ukubandi apolisi woka. That's why zinthu zikulakwikatu anthu malisiva anthu ndo makusunga ukuba. Anapa kasika natu kaindi mimbaso kumalwa manyumba mwa anthu kumabaka anthu anambira wina wa medikashi ukalowa mwa wina ama akambira fute 1000 anthu kuona iye azimayi wa mimba mukunzuza wa mimba mukunzuza kuti mukupasa stress wa mimba ndero wa mimba yaziba andi mukuzwa amene mukuvulika because izi tikangozisekerera tikapanda kudula nsisi mitengo izimera ndiye muone mulero wezi mu anthu sakugona ndiye kwabwera kumadula mawaya magesi kumachosa mokopa zinthu ngati zimenezi ana akapanda kukhala ndi mantha ndiye azipanga chomwe akufuna sikuti nati zamva kuti apha munthu ndi anthu azidi yayi apolisi sakugwira ntchito ayi apolisi sakuthandizira zona sabwino mwamva maizeni mwamva zona ninazo kuti awa nkhani yawo kupangira pama ine si polisi ine sijani si koti komana awa apunzire mpanga ampunzire ogula chinthu amatani kuti kumukana bwira uzulo usiku chinayechika nacho tani ala ana kubera njemu asana kumenyeni ana kubiza kuti ukwerenga unapata kwati ku school ndio ukwerenga chonchija anakubwera kugera amanda abasendera ndenda manani banamba kunimenya apita kuti mamanga mfona ndenda mutanda yatati ndemu ndakalembesa statement kumpingwi anaunza kuti antantanda bila ndenda bila kujibara napa ngazonse tabela wanaunza kuti kazagumana ya James zaimbie phone police kuti uzaimbira polisi
Koma mamva zoti ajemu agwidwa. Musadandaule yayi. Mukwera nawo gali moto yo. Mukakwera nawo gali moto, mukawalembese statement. Mamva ajemu ali konko. Mukawuza polisi kuti victim wina ndine. Mamva ino musadandaule yayi. Ngani sinakasiya polisi. Ndi ajemu watani. Chomwe chimavuta choti anthu mumabisala. Sana kuvulazeni kwambiri. Analipo anthu anga? Analipo awiri. Chabu, Mungu odikira mwene mwapo. Unene chilungamo cheni tasundiza kuti ye mapombo umaba chifukwa cha ufotokozo zilichisamanya usamanjire manyazi umaba chifukwa cha tanduze chomwe umakabera unene kuti ndi maba chifukwa chani tabwera kuti umafuna zita uzizitandizira iwe pomolipo umafuna uzizita pomolipo sungagwire ntchito ukozogwira ndiye ukaba iwe sungapange business na yachi uindiza kazi ngati ulindiza kazi ngati ukunamatu mapetaje iwe ndine tiyambana ngati sikufuna uza chilungamo apa ukamana amaziwenezo iwe ndizaka wakwanisa zaka 14 iwe wakwanisa zaka 14 iwe mina 13 sunakwanise tu wakwanisa cha 13 wakwanisa 14 wakwanisa 14 years koma taona mimba imene umpawi ndi umenewo ndiye ndigene yanje omwe ungapange iweyo kuza zabeso tanene yanta geni yanje ya Manchester doesn't libwa tanena tu Manchester uzikagulisa undiuze tu ndifuna tuone utati kupanga geni suzabaswe aona abwezi ndalama zinga 17 unatenga 17 ina una abwezera masa una basa ula nakubera 17 tabwerani kuno bwerani uzaima hapa chinachitika ndija zapopo amwene zulo kuli ana ena aje omwana aba ali nkati I think anthu azibwera uzalembesa ma statement yawo ali nkati magana abo zatenga ukangofunsa ndiye chifake naidanisa kuti
mubwere mzayo awa uyu kuna sala foni ndiye naye ndi awa ndiomwe anagula ndeti mafuna magaya aja ndeti mafuna kuti awaso akapanga identify anthu ngati ali ndi cholembesa akalembese chani statement kuti idi munthu anagulisa ndiye papezekanso complaint mwana uti abwera uti mwana uyu kuti amawerenga mmozi wa magaya ali kumene komwe anagulisa foniyo anammenya ali mklasi mwana sichoncho big anakuberani cha ilipo monitor ilipo ili kuje ali kulimbia monitor iliko ili ku polisi si ya black ili konko ili ku polisi ndecho mwe tingapangike awa akawapita nawo nosenu mugere nawo gali moto zinthu zili ku polisi zomwe zapezeka monitor zinazo azikachula chifake zinazo sininakwanise timafuna kuti apange a polisi ifeyo ntchito yanga inali kuti ndiagwire apezeka akaulula ati atenge apite m'manja mwa polisi otherwise I'm not a complainant amwene inu ndi awa eni ase tapita uyu atatenga foni atagula kwa dawo anagulisa dawo ndipo ufuna kuti pakale umboni weni ayindikira apite nawo ayi angoenda sangapanga bobo mukangoti ungofuna kuti pakale ka proof kuti ndomana apanga magayi okay otherwise bobo ndifika kanthawi kena kaje kongo ya jamani amene wawagwidwa kungoti amalawi kumvesesa kumavuta kwambiri kumangokhala kuti munthu ngati munadana naye makhala munadana naye basi wanimvesesedi so ineyo ndikubwereza mawa ndimaziwa ntchito yanga suti kukhala meya ndoti sine munthu iya pali nthawi ya udindo pali nthawinso yongothandiza anthu akwanu kapa kuthandiza anthu ena ati ndiye anthu kusafuna kumvesesa ndikovuta apolisi alipo ndikagwira ntchito yawo even anthu mukwanena zulo apita ku polisi ali manja mwa polisi fake zinthu izi tikamangoziona kuti taziona kuti wakuti wapanga chakuti anthu amataonera zambirimbiri ineyo I always stand for the truth and I will not tolerate people doing nonsense. Ndicholinga choti ena ache muzizuzula, ena ache muzinyoza, ena ache muzitukwana kuti jomo this. To control the situation we need to have a discipline. Malawi ine kai ya discipline. Austin, I can't apologize. Ndizibebesa zajani. Zomwe ndizibebesa kuti ndakwa jani. Mundu uze kuti ajoma bebese ndibebesa kuti ndadani. You don't know, that's why you have said that. Kodi umenya amayi, umenya jani. Kodi amayi ukumenyedwa chifukwa jani. Unamafufuza. Do you think kuti amadi kuti lero ndikangozuka basi kukatenga amayi nache basi kwamenya kwatani akulu ena you don't know the ghetto and simizwa kuti moyo wa mu ghetto umayenda bwanji and simaziwa kuti mwina kuteteza anthu ako ungateteze bwanji. Kodi ndimati pomba nalembedwa kuti aitazuka kaino I am a father
And I think I have a lot of mothers. Omweni makana, omweni mathandiza. Koma not sit down and tolerate zikuchitika zina zache zosakhala bwino. Never. Zabitiza kuzuzula. And ufati nini kuti in Blantyre sana ukhawa here. Koma Blantyre tofuna munthu nalesa akamaenda akamapanga business aja zipanga maufulu wake. Because you need to know when you are talking about lights, muziwa zoti anthu ena aso ndi ufulu wawo. Ufulu samaoneke kuchifukwa choti wina wache wapasidwa kofi kapaya ndewu ziti waphwanya ufulu wa munthu wina. Guys, ndi maufulu angati omwe akupanyidwa ku Malawi. Anthu akamabera anthu look at today. Ndizinthu zingati zomwe zapezeka. You can say whatever, but ineyo ndiye I know my haters mina kundwaku akulu you need to know sometimes you are also human. Mina mapumina munthu ni aliyese unalisa mapuma choncho. You need also to know kuti ineso ndi munthu. Palibe munthu sinatengere malamulo manja manga. Palibepo. Enanu olo jomo atatani. There's no any day omuna yamigapo. Kuti jomo is doing good, is doing amene. The only way to make our country being developed is about discipline. If the people doesn't have discipline, our country will not develop. Because all development that is happening is going to be destroyed by the people who doesn't think about others. But you know, I understand you. Whatever you are talking, good you are a leader, you don't need to do. Yeah, we learn through mistakes. In life, we learn each and every day. So, I think this thing is such a big job to need to understand. Come also, comanso. It's como one day. Coma. Sometimes also we need to understand we are in the generation Yama camera Masquano and somewhere was going Zola catch figures never Macamina, somewhere Pariantina just Makaguina, Guajamaka Banga Zola Pica. They don't learn because it might be so much. Sometimes and Aziz Warner, good people are tired with what is happening. Baba so Kazizi Wabudi Tigamabanga is and Hakuya. Guys, each and every day and Hakumini do Plantam, each and every day and Hakubedi do Plantam, each and every day and Hakupe do Plantam. And Unabila Pamina Gudi and Hawapan your phone does my angata Gumini, does my angata Gudi. I know. If I get the matter, Ugabangajabu and Tama Miguel, we sent Hamaguza, Mapuza, people you need to learn. Then I suppose you see away. Cinema Missa. Put it on Yam Pezas by Bassi, you buy a church and know. Which means that you don't know. If he would ndisi udido chifukwa choti ukuteteza anthu ena akuzunzika. I'm ready to go. Palibe vuto. Koma in my life I will not tolerate such kind of things happening. Ine ndikumayangana kuti anthu awakuba, anthu akupanga chani, and izizi zizachitika zinachitikapo 2014. Anthu amaberedwa wambiri magulu omwewa pakana ina anathawa. Ndipo apuka ana ina ache because zimene zizi zomati yawa apanga chani. Siku lina mzazo na news gakauchitikirani. Ndipo ti ena ache
mukangoona cholakwika china chache ndipo pomwe mumaona ngati mabungwe ano ayenda kuti chifukwa choti akuti alakwitsa apanga chani ndiye tipange chakuti basi. What you know, it's about zolakwika. When people are doing bad things, you don't talk. Mango yanga nambali inayo. And some of you mazitenga nikuzipitisa kundale. You are talking just because of politics. My haters. It is anakudana nani. Kwa my name, I'll stand for the truth and I'll stand for the people of Blantyre. Ndakuza ningale dapunzira chifukwa inamenya makofi koma ukubaba ku Blantyre kwathu mufune musafune. Kama pezeka ntao ngandi anano kandi azikazi anu kandi azimayi anu akuba not tolerate that. Sizitheka ya. Ndipo so apolisi tigwira nawo ntchito tizowathandizira so apolisi. Because apolisi pa ukasangabire ntchito ya. Inomuti ntchito ya apolisi. Zimene zonzo zopangisa kuti umbanda uzipitirira. Because anthu simutenga udindo ndikuika manja mwanu. Simutengapo mbali. Apolisi akufuna support ya ife. Apolisi wenenga kwathandizira. Apolisi sangabwire pena pali ponse mbava. Noka ngati mano babwera ngati opanga complaint kuti anyamata aja anamenya kwalanda zinthu ndi angati. China chili chonse ku Malawi kuno malo esapondali. Ena anu matengapo advantage. Ya muchedwa. Matengapo advantage yoti mulankhulira chadi zaphatika zakuzana bwanji ndi DPP. Ndofuna ndikuzeni china chache. All those who are saying kuti ndipebe ine singabebese. I will not apologize. Kayamutani kwa ineyo. I will not. Ndokuzaniso. I will not apologize. Because we will not. Nimabwera pa camera to give the people the picture. It's only the way that we can protect people. Tikamazipanga kuseri anthu ena aziona ngati palibe chomwe chikuchitika. Komanso kuba azingopanga mina ngapangire. Komanso anthu amamenya anthuwa azingopitiza kumenya anthu. Ndithu. Ena anu ndikuti ngoza kulankhula amene ungalankhulire. Kamulankhula chani. Komanso you need to know kuti wina aliyense aine ma rights. Ine pomwe ndi ufulu ogona tulotangata bwino osaberedwa ndi ufulu wanga. Ena aso ndi ufulu omayenda amene angaendere. Ali ndi ufulu ogula chinthu ndi ndalama zawo. Yemwe amabera ndi kwaphwanyira ufuluso. Yemwe amagabayo ndi ufulu umene wonso. You need to understand. Amwene kumaiko azinza athu kuti zinthu amasiya panja. Anthu amasiya panja. Anthu osaberedwa because ani malamulo okhwima. Tapitani mukaone muyende mtown mu. All of example ndikupasani kulilongo. Anangoika ma street light anthu anayamba kuba. Mupite mu Blantyre amuone zikwangwani zonse zomwe zinalembedwa anthu akuba. Anthu omwe akumagula zikwangwani anthu akwadziwa. Anthu akuba makebo anthu akwadziwa. Anthu akuba mamita anthu akwadziwa malowa manyumbamo. Ndikumapanga zinthu anthu amawaonanso. Mwamvesa. Anthu onse maberedwa katundu yense waboma akuberedwa awo. Anthu akuberedwa awo anthu ena kugona upanda amadzi chifukwa chinache anaba mita. Anthu ena kugona upanda magesi chifukwa chinache anadula makebo. That's why our country is not developing, because what we are thinking about, every time we're just thinking about the rights, human rights. Kodi, mweneka kusiyanisa atu. Umeya uli uko. Anthu osakulangidwa just because I'm a mayor, no. Akuona ungadera lomwe ni makhala ndikomwe ni machokera. So meya tusina vale gawo ni kuvala cheni ndikumaenda kuti ameya amamenya anthu samamenya anthu amene jandi jomo okhala kwa ntopwa anthu amene jandi okhala kwa ntopwa amaba kwa ntopwa. So I think mukuphatikiza mukazatu ndavala cheni ndi town ndili pa duty
muzadame you know. And I want to tell you, no say no mugonela, and I want to repeat, I will not apologize. Pepani, I will not apologize. Nothing that I've done wrong. And we be sandani, nothing. Sininga bebese. Mubwere kwathu muzaone. Tinabedwa nkuku 1000 yakuti. Zinozozi mazifutikira. Mubwere muzaone anthu makudandala mmene akupanyiriro. Anthu mmene akumenyedwera. Mwana wina wache pompa munamuona amadandala nakamenyera class akukawerenga mwana wa skulu. Kummenya kumbaya ndikumulanda amafoni. Mwana amene analibe ufulu. Kuti mukatira muno ndaitengera manja manga anthu apita kuti. Lamulo tondika kati ndatenga ndawalanga ndikuatsiya. Anthu oto akalangidwa ali ku polisi apita ku polisi china icho siraka pange nda polisi. Ino ndiye mukuti lamulo lake liti lomwe nkunena kuti ndaitengera manja manga. Akulu. Find something to say. But Mina Jomo, he said that when you saw mayor, I will be still Jomo. I'm not Jomo just because I'm a mayor, bwana. Sininga ndikukuzani kuti ngozochosa udindo kaina aje mpanga mademo kaina ajani na chani, do whatever you want. Koma Jomo will not apologize. He will not. Ndikuzeni. Ena nukati ndale tanu kanditi chani mwaona wesati ndale ena anyamata aboma ndiro mweri mwaona ngati apa ndipo mapeza nkhani basi malimba ndiza fiweru malimba ndiza chani ndiye mukusowa sopano kuti chani you know, if you want our country to develop guys discipline, we know yes I can discipline. Wow. Well, without the discipline, our cities will not develop. Without the discipline, we know yes as banga choma kufuna. Mene yanga bangire. Manyumba mwantu sa kugona ya. Each and every day. Eno muzibwira ya mwapa nyina ufu. You know. Ndichifua jani ndikufusanisa fosolina omwe mukulangula ndichifua jani the same Jomo nopeza mwana aso msikana wa zaka 14 ali ndi mimba yaje amalowa manyumba ndikumaba abera anthu kumatani. I have the chance to ask her chifaka amavomereza ndinaba koma katundu ndinabweza ndinalowa nyumba iyi nakabera ndalama nakaba uku. I ask her, kuti iweyo china chomonga pange ndi chani akuti amasowa chokudya anthu anampasa mimba anthu anantha singambitiso school for she's pregnant. Then what I did is kumuuza kuti azimayi ena ampunzise how to make business, azipanga business ukumpasa ndalama kuti ayambe business azizithandizira yekha ka business koma azipanga azigulisa ka mananchesi ka chani amene sinampira ufuluso. Ndani nagali kuti Jomo mukuntukwana lero mwina azulopa zinaze zinalankhulidwa ndi anapya mtima emotions wina aliyese zimata kunchitikira mwebese zimata kunchitikira wina aliyese pamwe mwina kunkalibira munthu asanalapo zimachitika moyo wa munthu zimatengani moyo mmene amalili amayi aja anthu atapita kukawa kukatenga amatukwana kukula mtima kumatukwana anthu aja ndiye bwana situtengera mu manja mwathu.
Koma akuluakulu, yes, we are talking about this thing. That is true. Koma mukuziona even apolisi amene kuti agwire ntchito ena amabunge mmabwera iyayi apolisi akuphwanyirawo kuti ufulu mumadya ndalama kuseri uko amabunge kudya ndalama poti ngati kuli anthu somwe mukulimbikitsa kuti dziko lathu lino lisamayende bwino ndinu amabunge omwe mukulimbikitsa nobisa ndinu nomwe tumalimbikitsa zimenezi because mumaonekera pomwe boma lamulakwira munthu koma simaonekera pomwe munthu walakwira boma. What kind of human rights is that? Everyone has a right. Everyone. Kamunapuzira mwindi madigiri kaya mwindi chani kaya yena afe chifake sinapita sukulu mukuti ndife mbuli koma mbuli zoyamba mwina ndinu chifake simaona mukamabwirani nkhani kumala nkhula mumangoona kuti basi zachitika basi zinthu zikuyenda mumangoona ngati dziko lino ndiziyenda ngati galimoto automatic olo galimoto automatic timenekera kuipanga control kuti iyende bwino popanda kuipanga control sizingayende mwamvesa ndena nomwe mmatengera zawo kuti akulankhula chani ineyo mina Jomo ineyo Jomo pano and izizi ndikunenetsa. I will not tolerate nonsense. No, I will not. Mark my word. I will not tolerate kuti anthu azikhala mwamantha anthu azizuzika hazosatheka kuti namabungwe enano omwe mukulankhula kwambiri nthawi yomwe azimayi amavulidwa kumenyedwa munali kuti mbuyo munapangapo cha ino ine hayi ngati madana aidana nane musazandikondenso yasindikufunanso chikondi chanu iya ama ndikonda ndoma kuona kuti ndikugwira ntchito ndoma zindikonda ine azindikonda ndoma kuona kuti Jomo is working omwe azindikonda ndoma aziziwa kuti mtauni akoza kuenda hoteli koloko usiku opanda wena aliyese kwanyumwisa apolisi kumalawi kuno tinawo angati ngoche ife tipo angati ambiri. If you are not working with the police, what will happen? Ndifika chake madera manu muchitika nyasi zambiri koma anthu simutengapo mbali kuti ina aja azati nena kuti tikutengera lamulo manja mwathu. Guys, we need to change our mindset and we need to change how we think. Nduguze, we need to change all that. We need to change seriously. Mwambesa. Enafe chipanda anthu mangoti sekereya sibwezitira sintha athu nokhala abwino bwezitira onongeka kwambiri koma there were people kusogolo kwathu mwa matilangaso ndikuziwa kuti amayi izi tisamapange ya mwamvesa azimayi amenyedwa ayi ndizolakwika kuti amenyedwa mapama ndizolakwika Jomo ndiye kuti zachitika. Yes, people you have talked. Jomo, yeah, in young leader, you don't need to do that. Yes, I understand. As a leader, sometimes we learn through mistakes. Koma sinafike poka pepesa kuti ndikayime kuti iya ipepani zokazo lo mutandimanga lo atandika kuti I will not do that. O mutandilero udilo wanga utheka andikagona kundende. I will not apologize to anyone else. I never die. Koma zoti tizikhala pano tizinamizana kuti Jomo ndi ameya koma ameya akewo amangosekerera china chilichonse ameya akewa akuluakulu iya ameya wakakhala iyayi ine I'm not like that, guys. What is wrong is wrong. Ndi mukakhala mukamanamizana iyayi Jomo ife blanda ngati Mulungu akuti pasamwayo kuti tizikhabe ni moyo tikonza blanda remote the police so njiro ndikugwira ndekhato apolisi chifake sometimes apolisi akalowa mageto amagendedwa apolisi amatukanidwa kuopsa mamizi musangalowe mwafunsa apolisi ngatanga bwere kwathu kuno kwantopa ndikuzamanga munthu ngatanga choke bwino mwafunsa apolisi mwafunse
ngati amabwera apolisi angalowe m'mizimu ndino anthu nomwe magenda amene iwo apolisi choka chani you don't know ife tikuyenera kuwathandiza apolisi kuti ntchito iyende.